Imishyikirano ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na M23 yongeye gusubikwa. Ruto araza gusura Tshisekedi. Umukuru wa Kenya Dr William Ruto aratangira uruzinduko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bivugwa ko hazagirana ibiganiro birambuye na mugenzi we uyobora iki gihugu witwa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Hagati aho ibiganiro byagombaga kubera i Nairobi kuri uyu wa mbere tariki ya 21 Ugushyingo 2022 nabyo byasubitswe kubera ko Inteko Ishinga Amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iherutse kubuza guverinoma yabo kuganira n'umutwe wa M23 kuko ngo ari umutwe w'iterabwoba aho kubaha inyeshyamba zisanzwe. Teganyijwe ko izasubukurwa mu mpera z'iki cyumweru kizarangira tariki ya 27 Ugushyingo 2022. Star yo muri Kenya yatangaje ko Ruto yagiye muri kiriya gihugu cya Kongo mu biganiro na mugenzi we ku mibanire n'ubuhahirane hagati ya Kinshasa na Nairobi, ukwihuza kw'ibihugu bigize aka karere n'uko umutekano wifashe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari ingabo za Kenya kandi zimaze iminsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zashinze ibirindiro mu mujyi wa Goma. Umuyobozi wa Kenya ndetse n'itangazamakuru ryaho bavuga ko iki gihugu kiri gukora uko gishoboye ngo ibintu bigaruke mu buryo muri kariya karere u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biherereyemo. Cyakora hari abandi bavuga ko muri iki gihe Kenya ifite umugambi mugari wo kugira ijambo ridakuka mu bibera mu karere k'ibiyaga bigari. Umuhate wa Kenya wo kugera kuri ibi harimo nuko iri guhuza impande zishyamiranye muri iki kibazo. Intambwe ebyiri yagaragaje muri uyu mujyo nuko i Nairobi ariho hari kubera ibiganiro by'umuhuza Uhuru Kenyatta ndetse no kuba iki gihugu cyarohereje bwa mbere mu mateka yacyo ingabo ngo zirwane mu ntambara iri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingabo za Kenya zoherejwe muri Kongo mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyemeranyijwe mu masezerano aherutse gusinywa i Nairobi agamije guhashya imitwe ikorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo n'inyeshyamba za M23. Izi ngabo zigakorana n'izindi zirimo iz'u Burundi, Tanzania ndetse na Uganda. Biteganyijwe ko William Ruto narangiza urugendo rwe muri Kongo ahita ajya muri Korea y'Epfo. Gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 12 Ugushyingo 2022 nibwo abasirikare ba mbere ba Kenya bageze mu mujyi wa Goma mu rwego rwo gutanga imbere umutwe wa M23 bivugwa ko ufite umugambi wo kwigarurira uyu mujyi. Mbere yuko burira indege babanje guhabwa amabwiriza n'abayobozi babo bababwiye uko bazitwara mu ntambara na M23. Amashusho yacishijwe kuri Twitter n'umunyamakuru witwa Branche Musimbuzi yerekanaga aba basirikare burira indege nini za gisirikare bagana i Goma. Kenya iherutse kohereza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abasirikare 1000. Perezida w'iki gihugu hariwo William Ruto yababwiye ko ari ngombwa ko batabara umuturanyi uri mu kaga kuri ubu ngubu. Hari nyuma y'uko Inteko Ishinga Amategeko y'iki gihugu ibyemeje. Al Jazeera yanditse ko ingengo y'imari y'izi ngabo mu mezi 6 ya mbere ari miliyoni 37 z'amadolari. Ingengo y'imari nayo iherutse kwemezwa n'iriya nteko nyuma y'uko umunyamabanga wa leta ushinzwe umutekano witwa Aden Duale agejeje uriya mushinga ku Nteko Ishinga Amategeko y'iki gihugu. Ku rundi ruhande ariko harabanenga ibyo Kenya iri gukora kuko ngo kurekura amafaranga angana kuriya ari ugupfusha ubusa mu gihe Kenya nayo hari ibindi bibazo by'umutekano biyugarije ubwayo. Avuga ko miliyoni 37 z'amadolari izashyira mu bikorwa byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari amafaranga menshi cyane atagombye gushyirwa mu bikorwa nka biriya. Ingabo za Kenya zirafatanya n'izindi z'ibihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo mu bikorwa byo kurwanya inyeshyamba za M23 n'izindi nyeshyamba zikorera mu burasirazuba bwa Kongo, ariko hakabaho kwirwanaho. Ingabo za Kenya zirifatanya n'izibindi bihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo mu bikorwa byo kurwanya inyeshyamba ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko iziri kwibandwaho muri iki gihe ni za M23. Ibindi bihugu byemeye kohereza ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurwanya imitwe yaho ni Burundi, Uganda, Sudani y'Epfo. Hagati aho ku rundi ruhande Louise Mushikiwabo uyobora OIF yatangaje ko atigeze amenya yuko Minisitiri w'Intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atagaragaye mu ifoto y'urwibutso y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bitabiriye inama y'uyu muryango iherutse. Minisitiri w'Intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Sama Lukonde yanze kujya mu ifoto y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bitabiriye inama y'inteko rusange ya 18 y'umuryango wa OIF mu buryo bwo kwigaragambya yerekana ko igihugu cye kitabanye neza n'u Rwanda.
umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa Louise Mushikiwabo yatangaje ko atitaye ku kureba abantu bagiye mu ifoto nk'abatarayigiyemo nubwo bifuzaga ko bose bajyamo kuko bari bitabiriye inama imwe. Yabigarutseho ubwo yasubizaga umunyamakuru wari umubajije ku cyo avuga ku byabaye bamwe bafashe nk'imyigaragambyo ya Minisitiri w'Intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu gusubiza, Mushikiwabo yavuze ko ubwo aba bayobozi bajyaga gufata ifoto y'urwibutso mbere y'uko inama itangira atitaye ku kureba umuntu utagiye mu ifoto cyangwa uwayigiyemo. Akomeje agira ati sinitaye ku kureba uwayigiyemo n'utayigiyemo, niba atagiyemo birababaje ariko twifuzaga ko nawe yaba ari kumwe natwe. Rukonde yari yagiye i Djerba muri Tunisia ahagarariye Perezida Felix Tshisekedi. Mbere y'uko ibiganiro bitangira, abakuru b'ibihugu bafashe ifoto y'urwibutso yanga kuyigaragaramo. Minisiteri y'itangazamakuru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko uwo muyobozi yanze kugaragara iruhande rwa Perezida Kagame kuko ngo u Rwanda ruri inyuma y'ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Inteko rusange ya 18 y'umuryango wa OIF kandi ni nayo Louise Mushikiwabo wari urangije manda ye ya mbere ayobora uyu muryango yongerewemo manda ya kabiri, nubwo uruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwagaragaje kwitambika bikaba iby'ubusa. Rukonde Sama yavuze ko iyo haramuka habaye amatora igihugu cye cyari kwifata. Umubano w'u Rwanda na Kongo umaze iminsi utifashe neza kubera ibirego Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irushinja byo gufasha umutwe wa M23, narwo rukabihakana rwivuye inyuma, ahubwo rugashinja iki gihugu guha icumbi no gushyigikira FDLR yasize ihekuye u Rwanda no kuyifasha mu mugambi wo kurutera. Inzego zitandukanye zahagurukiye iki kibazo ndetse hasabwa ibiganiro hagati y'impande zombi aho guhitamo inzira y'intambara, nubwo guverinoma ya Kongo ikomeje kwanga ibiganiro na M23 yita umutwe w'iterabwoba. Hagati aho uyu mutwe wa M23 wo ukomeje imirwano, aho no mu mpera z'iki cyumweru bagize imirwano ikomeye hagati yabo n'indi mitwe yitwaje intwaro. Nyuma ya FARDC bakomeje no ku yindi mitwe yitwaje intwaro ibarizwa muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu burasirazuba bwa Kongo bwose. Kuri ubu ngubu biravuga ko M23 yivuganye abarwanyi benshi ba Rudi Urunana inayikura mu gace imaranye imyaka 17. Kwa M23 wirukanye umutwe wa Rudi Urunana mu gace ka Nyabanira yari imaze imyaka 17 igezura, ndetse abarwanyi ba 17 ngo bahasize ubuzima. Ni nyuma y'imirwano ikomeye yahanganishije umutwe wa M23 n'inyeshyamba z'abanyarwanda za Rudi Urunana yari imaze iminsi 2 yarangiye Rudi Urunana itakaje ibirindiro byayo byo muri club. Ikinyamakuru Rwanda Tribune dukesha iyi nkuru cyemeje ko imirwano yatangiye ku wa 4 tariki ya 17 Ugushyingo 2022, aho umutwe wa M23 bateye baturutse ahitwa Busanza muri groupement ya Binza muri teritwari ya Ruturu mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru nyine. Isoko y'amakuru y'iki kinyamakuru kandi ivuga ko ahitwa Nyongera, ivuga ko mu minsi 2 ishize umutwe wa CRAP na Rudi Urunana ukuriwe na Majoro Nshimiyimana Cassier uzwi ku mazina ya Gavana wagerageje kurwana kuri Nyabanira, ariko birangira urushijwe ingufu n'abarwanyi ba M23 maze bo barahunga. Babyiboneye n'amaso bavuga ko byibuze imirambo igera kuri 17 ariyo yakinguwe mu duce dutandukanye twa Nyabanira na Ngwenda. Nyabanira ni agace gakize ku bukungu bwako bukaba bushingiye ku buhinzi n'ubworozi, kakaba kamaze imyaka kadakanagirwamo na FARDC kagenzurwa na Rudi Urunana. Ikigo gikora ubushakashatsi Kivu Barometer kivuga ko uyu mutwe wa Rudi Urunana winjiza ibihumbi 27 by'amadolari y'Amerika buri kwezi ukura mu bikorwa by'ubuhinzi n'imisoro yakwa abaturage. Gumana na TSG Online TV, ukore subscribe ndetse na comment hasi aho ngaho kugira ngo tujye tubana mu biganiro n'amakuru atandukanye tukugezaho. Reka twongereye mu bindi biganiro.